Funeka nawe ube nesibindi. Tatayi. Andanam. Esabathini. Akumkhelezo mamntanami mani yabo. Sentsho yayazi mfethu yabo indimi nomntanami asikwazi mani. Mama. Yelo mjidi. 50 rand round asifonyozi. Hayi. Sentsho mntanami fonini sizawuthini foni nasixesha siyazixesha. Fondini lambe benithetha apha bangabana nina nizothengisela abanozala abangenama inantsika into abayishoyo. Inyani le? Iyalanjwa phandla akho umuntu ngalambi and thina sizawuthenga tuzobona. Wena awuhambi foni. Ba. Awungeni sibuye panga lingasicela icuba la. Fethu awungeni chongo Niyabazi kusushila. kakhe abanozala. Yabona abanozala the more bekhula the more beyifuna ngakhona into abayishoyo. Aniqoba niphamba. Kabethe sesilokho kabethe lo wenza. Kwekwe induku yenyama. Oh 50. Ikhona mahala. 50 rand. Ikhona nange $50. You buy one you get one free. Sentsho kuma lo xa ngafumani. Nawe ukule way. Braso kwenza imali thina le. Ubani zena le idea phakathi kana bayithoka nini? Fonini umntanami mna ndimfuna ndingu-middleman ndifunela abantu yena uyahamba siyabuya sinemali siyawadodloza uzawuba ngafumani ke Middleman. Now middleman now. Induku Ningayigqwitha ke nenduku yenu. Andizi. Induku yenyama. mntanami uzungakhali xa kutyiwa imali Uzawukhala nini? Uzungakhali xa kutyiwa imali. Abanozala bazanigoba unozala. Alright Nina mhlawumbi uzawuqeshwa kuloo ndawo ume kuyo yena ndenza wari nina. Oh nizawubuya izinqa nizibambe ngezandla yi. Abazi nonozala. Andibozi bani bazalabe nqa. Athi mntanami 50 rand induku yenyama. Induku yenyama fresh and fit asipheli moya. You buy one you get all free. What? Nanti sisi khona ufumana mna ufumana umliyana sonke fresh sipaphe emkhubeni. Toptokozile. Nanti mntase induku amani. Bra. Lento yakho yenza isebenzi manje. Induku yenyama. Ayisebenzi mama. Bethile umsiyana bakhona bazothenga thina apha. abazawufika mlyana Khona bazasi. ya abathethi nathi Abantu balapha. Mhlawumbe hayi tatsiro Tatsiro thengisa namadoda. halo axela usister wakhe Fondini hamba ndiyathina umyane Namjafile. Ayikho lento senzayo drama uthengisa umsiyana. Barisa popa Fondini aba bantu baninzi ngijonga abasisibaza pha nani hello Ntona ngithengisa. mntasekhaya induku yenyama ungafumana mna ungafumana umliyana you can lay buy or you buy one you get one free ixhomekeke emalini yakho mntasekhaya you can pick and choose nanga madoda amin Ni 10 rand. 10 rand. Bamba umliyana ke Ungakhulu ufuna nje kayi2. bamba yena Di 10 rand. hamba Fondini mali Bo 10 rand. hambe Fondini mani wena 50 rand. kuzoba right mntase kungafi kwekho majonga siyazama ehlobo mliyana Induku yenyama. You buy one, you get one free. Woza mama, woza mdana. Ndomtala asifonyosi. Induku. Hayi. Xela lo sister wakho mna eha. Ngethitha kadende ndoda. Yo, hayi namhlanje. sukile hayi sukile Ngibona umuntu akudlala ngathi. yintoni Fondini Ngikhala masima ngicela imali yami futhi. yintoni Lo mntase mcingo lo mfana. Umcingo botheni. Umbizele lo mcingo lo mfana ucima ingakanani lento yakho. Khawukhuphe imali. Uyibona ingakanani. kaloku sisekugqibeleni ubushota kaloku yeva hayi gqiba uthatha imali yakho kaloku gqibeleni bushota kaloku hayi gqibeleni bushota Mali yami kaloku futhi. Mali yami. Andizuxoxa nawe ntombi imali yami. Sapha tag bize lo mcingo. Umcingo botheni bizaba imalini ukhuphe imalini wena. Bizaba nkulu ukhuphe imalini. ya Fondini njani wena Njani ntoni? ya bra uqala njani ibhizinesi ungenastoko Fondini Isitoko ntoni? 2 minutes le yasisamile apha sobuya hayi bra uyatyhafisa mani wena mani khasasuthatha lenisambe hama siyeke le nto khothemba mosliya uqala ibhizinesi kaloku funeka ube necapital eninzi Fondini Kuthiwa ungathengwanga wena. amajita
hayi mizuzu yenduku inyama yenduku noliya hayi film aphinda ndive ngabo phofu uyathethwa fondini uyathethwa fondini ndithile kodwa ndathi ndikucheke Nditheza ndikucheke qala Wena kuthena abamba apha mntanam hayi yadiki into yakho wena mani wani mamsane chi lo mntu lona fondini siya phaa kuwe yandiva senza ibhizinesi uqala ibhizinesi lo mntu ungenastoko indaka uthini imali mbo siyaphi Thini lo mjita lona? uzazi uba unokorapasti Thini lo mjita lona? unokorapasti Ukuthe ungathengwanga wena. Uthe ungathengwanga. fondini ngubani dani mna andifuni ibhizinesi andifuni bantu mna wena uhambe andifuni bantu aba bantu yomajita Ndiyawuthile abantu izimele ngokwamo. zenza intloni Bethu, butazi bethu, zenza ibe intloni ngumzuzu imarketing ingenile phumbu yangena imali ngumzuzu sahamba nalamntana wahamba nalamntana ndisamile bandivunisa ikastop kuyabuya jikijiki funa imali yakhe madoda mana nexesha lezitori iphi imali iphi imali ithathiwe lo mjita uqala ibhizinesi lo mjita engenakapitali liya yekeni ningaphinde niyenze ingaka bra ngasinibonise uyiqalela lo Uyibona pha wena. Uyibona. ukhala ndola sisi ukhalisa ndola sisi uqala ibhizinesi ngekapitali eninzi uqala ibhizinesi mfethu unesitoko awunaqala ibhizinesi ongenasitoko nokorapasti uziqalela noni into Andiphinde ndihambe neeplan zakho wena kajusi why Ngiyele engathengwanga. Xa wena uphethe wena uthe ungathengwanga wena. jonga fethu jonga Suka la. bebenongakhala abantwana bebenongakhala abantwana lo mjita Bakhala bephi awuthengwanga. lo mjita uthi jonga mzuzu esandohamba jikijiki jonga ndicela qonga lo mntu libhadi lo mntu uhamba namarhola qamasame siya lo mntu lo Basithi ungumni foni izinto zakho zilunge usahamba noliya Ungumni foni? mjonge njani mjonge hayi abaphoqa mbinga sazi izinto zakho zilunge Hayi, abaphoqa mbinga wena. ba masambe msiyana Akhona mama ejeri